Txiv Meej, aub tom lawm. Tuaj zoo mus kawg, tuaj saib twm no. Aub tom lawm. Ob tug no xwb. Ua txog no ces aub ces muab ntsia lais. Ub, kaus ntse, kaus ntse tawv ib sim no. Tag plaws li. No xwb tiag cov hluas, tuaj tshav twm ntshe thiaj cov aub tom tau no xwb tiag. Muaj pem loj kawg na. Txhob lam yuam kev rau tom tej li. Tuaj ntawm tshav twm no aub tom lawm na. Aub no, peb tug aub no tom na. Ub, kaus ntse tas tas. Rhuav rhuav, rhuav rhuav xwb. Ntse tshaj plaws li os. Peb thiab no ces yog hnav tsho ntsuab no, yog huam nab no. Tej no yog huam nab koom xkas loj no yog. Tsib ob plaub tsib. Ib ob peb plaub. Ob daim leej daim kiag. Twb txhua sab. Twb txhua, ua txhua. Qhov ko coj hau rau niag aub no. Qhov ko, muab qhov ko ntim coj hau rau niag aub no. Qhov ko, qhov qe neeg ko. Tub no, zoo, no zoo. Sab ces, qhov koj kuam, cov uas noj thaum tus thaib no tus taw na.